Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala ni'matil iman wa ni'matil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba nalengngi kesempatan, kesehatan, kekuatan untuk hadir okko onrong mabarakka'e guna laksanakangngi salah satu kewajibanta, iyanaritu salat subuh. Dan alhamdulillah, kita bisa melaksanakannya secara berjamaah. Salawat sibawa mappasalama mari kita kirimkan lao ale Nabinna, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai nabi yang menjadi qudwah, yang menjadi uswatun hasanah, nabi yang menjadi akkacoeretta ri lalenna kehidupanta sehari-hari. Insya Allah, narekko makkacoeki lao ale Nabinna, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan selamatki ri lino, terutama lagi nanti di akhirat nanti, insya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, tomatoa malebbikku, sining silessureng malebbikku namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah siddinna pammase atau nikmat yang terbesar nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak bisa kita ukur, namo meloki sapi'i lino lelle lise'na, tidak akan sama nilainya. Aganaro? Iyanatu nikmat iman wa nikmatil Islam. Pammase berupa engkana teppe' ri laleng atitta. Pammase nasaba engkaki mengikutiwi salah satu agama iye nariyoe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu agama Selleng. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innad dina indallahil Islam." Sitongeng-tongenna agama iye uperiyoe, iyanaritu agama Selleng. Alhamdulillah, syukkuruki maraja. Kita semua yang hadir di sini dilahirkan dalam keadaan beragama Islam. De' tamusussa paya. Biasa tu kapang tita, biasa tu kapang tabaca bahwa sebagian dari saudara-saudara kita untuk beragama Islam itu dia butuh perjuangan. Sappa yasengnge hidayah, lolongeng yasengnge hidayah untuk memeluk agama Islam, iyaro tennia persoalan mudah. Tapi alhamdulillah, idi maneng namaseiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki beragama Selleng dengan mudah. Iya salah satu pammase kita beragama Islam. Yang kedua, selain beragama Islam, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nalengngi teppe' ri laleng atitta. Ada keimanan di dalam diri kita. Jadi, de' taselleng bawang. Nasaba engka tu yaseng selleng KTP. Kega yaseng selleng KTP? Selleng bawammi. Tetapi alhamdulillah kita engka pammase nalengngi Puang Allah Subhanahu, engka teppe', ada iman. Magi ero pentingna teppe'e, imanne? Nasaba iyanaro saba'na teppe'e, iyanaro imanne mencaji penggerak, mencaji roda, mencaji dorongan sehingga gampangngi laksanakangngi parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana teppe' ri laleng atitta, sehingga kita mudah magampangngi salaiwi sininna nalarangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, silessureng malebbikku engkae hadere. Mega tau nisseng makkada iyaro yasengnge sempajang, iyaro yasengnge mappuasa, iyaro yasengnge sekke adalah perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib nisseng alena. Nasaba pura kapang naggurui, pura nangkalinga makkada umma selleng wajib melaksanakan sholat lima waktu. Tetapi nasaba degaga dorongan atau kuranna teppe, kurang dorongan ri laleng atinna, sehingga makuttui jamai perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba kuranna teppe, sehingga justru sebalikna, iyaro natteangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napoji jamai, padahal selleng naseng atin alena. Magi nakkoro? Nasaba sekali lagi, iyaro imanna, iyaro teppe'na koro laleng atinna makurang, malemmai teppe'na. Alhamdulillah. Pada kita iye maneng engka hadir, yakinnya bahwa semua yang hadir di masjid ini adalah orang-orang yang memiliki keimanan yang kuat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi wakkeda makkoro? Nasaba narekko tania teppe, bapak-bapak ibu sekalian, tentu de temelo manrasa-rasa subuh-subuh, ya, moto manre subuh, ya, wedding mopa, ya, jam 3, engka lalo moto tette 2. Untuk laksanakangngi yasengnge sunnah, iyanatu makan sahur, engka to massempajang tahajud, tajengngi wettu sahurre. Kemudian nadapi si subuh, laksanakangngi pemeng kewajibanna, iyanaritu massempajang subuh. Narekko melo pake akkaleng, akkaleng sala-sala melo pake, tentu makkedaki, "Bodo pagai iya tauwe." Weddinnami wettu kesempatan manyameng matinro. Tetapi alhamdulillah, nasaba engkana teppe ri laleng atitta, manyameng, meringeng lipigau iya agagae, iyana sementara menurut akkaleng iye adalah perbuatan yang berat. Matane iye setongenna jama-jamangnge, wettu tinro. Tetapi alhamdulillah, nasaba sekali lagi engkana teppe ri laleng atitta, kita mudah, kita gampang melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimakumullah, sining tomatoa malebbikku, sellekku namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, purani jamai perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak di antara kita melaksanakan perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain melaksanakan kewajibanta massempajang lima wettu, mappuasa pada bulan Ramadan, mappassu sekke, kemudian melaksanakan haji narekko engkani panggilatta. Tetapi bapak-bapak ibu sekalian, engkana teppe nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu engka kewajibatta, iyanaritu untuk senantiasa memperbaiki amal kita. Kewajibatta untuk pakkessingi pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya nalilai ahsanu amalan. Aga yaseng ahsanu amalan? Iyanaritu amal, perbuatan yang paling baik, kaminang makessingnge nanilai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania aktsaru amalan, tania tau mega makkamala. Makanja sako mega amalatta, selain massempajang lima wettuki, massempajang sunna duhaki, massempajang tahajjudki, le jama manengngi, selain mabbaca korakki, le tambai sikkiritta, salawatta, dan lain-lain sebagainya. Makanja narekko mega amalatta. Naekiya lebbi pakanja'na, lebbi kakessinna narekko ero le tingkatkangngi menjadi ahsanu amalan. Yaitu amal yang paling baik. Oleh karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko purani le jama sininna perintana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, le jamani kewajibanta, le tambaini dengan amalan-amalan sunnah, perlu kita introspeksi diri. Perlu kita le tanai-tanai aleta, iyaro amala e le jamae, termasuk gaka, sudah masuk ga kategori ahsanu amalan, aminan amalan, yarega pakkasiwiang makanja'e dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, iye namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu melo manengngi lolongengngi yasengnge ahsanu amalan, amal yang terbaik. Lalu aga kuncinna, pekko carana supaya iyaro amala'ta, iyaro pakkasiwiatta mendapat termasuk kategori ahsanu amalan? Makkeda panritata, sekurang-kurangnya engka tellu. Engka tellu hal yang mesti kita perhatikan, yang mesti jadi perhatian narekko meloki pakanjaki yarega pakessingi amala'ta. Nomoro siddi iyanaritu persoalan niat. Makkeda hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Sitongeng-tongenna sininna amala'e tergantung pada niatna. Naiyakia makkotoro sininna jama-jamangnge pole manenni pole agaro niatna. Jadi yang pertama-tama, narekko meloki pakanjaki amala'ta menjadi golongan ahsanu amalan, pertama-tama adalah luruskan niat kita. Pakessingi memenni niatta sebelum lejamai jama-jamatta. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tauwe makkamala, iyatu macam-macam niatna. Niat yang pertama, narekko to makkamala, biasana hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Iya to makkeda, yang penting purani lo jama. Iya. Maga to makkoe, biasana ya asalkan najama jama-jamanna. Ya, kokko si di kampong engka dua masigi mattarawe. Kega napoji? Iya, iya pa kaminang masija selesai. De namakkeda koro imam makanja bacana. Pokokna nasappai kega kaminang masija selesai. Magi? Nasaba yang penting alena, yang penting purai najama jama-jamanna. Narekko dapi wettu sempajang, nalebbirengngi jama okko bolana naiya okko masigi'e. Magi makkeda kokko bola le jama, wedding yatoro kecepatanna. 2-3 menit selesaini massempajang. Ko loki masigi'e, we, ettapa. Le tajessi kema'e. Na engka si mabbere jama, ya si bacanna imangnge malappasi. Ya, orang yang seperti ini, narekko sekedar memang menggugurkan kewajiban, tentu tidak bisa mencapai yasengnge ahsanu amalan. Nasaba yang penting alena purani najama. Tetapi alhamdulillah, ko makkoe makanja mo. Engka mo kessinna daripada de najamai sama sekali. Tetapi bapak-bapak, ibu sekalian, tentu kita ingin yang terbaik. Narekko engka makanja, engka makessing, tentu meloki ye lebih makessingnge mopa. Oleh karena itu, yang pertama, mari kita di dalam beramal adalah luruskan niat kita. Luruskan niat kita. Agaro, narekko makkamalaki, narekko makkasiwiangngi, tentu tu biasa, ya, napagguruki selalu diakhiri dengan kata lillahi ta'ala. Semata-mata makkasiwiangngi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, diluruskan niat kita. Ya. Jadi makkeda panritata, iyaro nia'e, narekko memang kanja nia'e, iyanaro yang penting adalah iyaro disebutkan, ampe tu ko napaggurangngi ahli fikih e, narekko mangka nia sempajang, usolli, mannia'ka massempajang. Mesti memang, magi na mesti ero le teppu, apakah disebut dilapaskan atau disebut dalam hati, le poate makkeda mannia'ka, yarega mappuasaki, nawaitu saumu, nawaitu sauma gaden. Sebab iyaro supaya iyaro jama-jamangnge mattamai ri laleng atitta. Nasaba narekko dena makanja toddo'na nia'e, tentu dena makessing amalana. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, biasa wettukku makkuliah, ku mopa Makassar monro, ya, yasengnge di mahasiswa, itu persoalan sahur biasa mawatangi moto. Motoni, meloni macawe'ni imsak. Meloki manre tumitau, mattengngangngi manre na battauwe. Akhirnya aga? Kita kemudian biasa sahur itu hanya dengan segelas atau dua gelas air. Ya, sikaca mi inung wae. Tapi narekko nasaba iyaro ko melo pake akkaleng, nasaba makanjana nia'e, makanjana toddo'na nia'e, nawaitu shauma ghadan, e Puang, manniaka mappuasa baja, makanja toddo'na nia'e. Alhamdulillah. Namo sikacami wae, dua kacami wae rinung le pake sahur, alhamdulillah. Dalam sehari ero tette moi kita bisa menjalankan puasa dengan sebaik-baiknya. Detto to maliwaseng, detto na mawatang le jalankan puasae. Magi? Nasaba makanja toddo'na nia'e. Iyanaro anre gurutta, para ulamata napagguruki. Ya, makkeda, iyaro niat dalam hati itu mawatang. Mawatang iyaro pattamai nia'e ri laleng atie. Meloki massempajang, mawatang iyaro pattamai nia'e ri laleng atie. Sehingga napagguruki makkeda salah satu cara termudah untuk supaya iyaro nia'e toddo ri laleng atie, biasa napagguruki diteppui atau dilafazkan. Meloki massempajang, napagguruki baca usolli. Jadi bapak-bapak sekalian, ko engka to makkeda, niat itu di dalam hati, cocok. Niat memang di dalam hati. Nekia sekali lagi, de namagampang iyaro toddo'i nia'e ri laleng atitta. Sehingga supaya mudah iyaro niat masuk di dalam hati, ya, dilafazkan. Nawaitu atau usolli, nawaitu shauma ghadan, ya. Ya. Nawaitul ukhruj li zakatil fitri. Uniakengngi mappassu sekke pittara. Para ulama kita mengajarkan iyaro bahwa sebaik-baik narekko meloki pattamai nia'e ri laleng atitta, dilafazkan. Lafaz niat itu bukan niat, tetapi membantu kita supaya itu niat di dalam hati tertanam dengan baik. Yang kedua, narekko tamani toddo niaro nia'e laleng atitta, dikunci dengan kalimat lillahi ta'ala. Ya, pasti terperhatikan nih. Sininna nia-nia le lepaskan, ya le pauwe nia'e, pasti itu dengan dikunci dengan kata lillahi ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Nasaba iyami amala'e iya natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu jika dilaksanakan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro. Jadi, yang pertama adalah narekko meloki mencapai yasengnge ahsanu amalan, amalan yarega pakkasiwiang makessingnge natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakanjaki toddo'na niatta. Pakanjaki toddo'na niatta, na niaki karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yang pertama. Yang kedua, narekko meloki pakessingi amalata, ya, pakessingi pakkasiwiatta, nomor dua makkeda panritata adalah hendaknya disertai, amal itu hendaknya disertai dengan ilmu. Narekko meloki makkamala naseng panritata, iyaro amalae mestipa nasibawai yasengnge paddissengeng. Magi naperlu iyaro amalae engka paddissengenna? Saking pentingna iyaro paddissengengnge, makkedai sininna biasa ro kitta'e, pasti engka makkeda, "Babul ilmi qablal amal." Bab ilmu sebelum beramal. Ya, magi nakkoro pentingna yasengnge paddissengeng. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasengnge pakkasiwiang, khususnya yang bersifat mahdoh, engka yasengnge syarat dan rukun. Engka syaratna tu, engka rukunna sempajangnge, engka syaratna puasae, engka rukunna puasae, engka to yaseng membatalkan, engka yang membatalkan sholat, engka membatalkan puasa. Iye parellu le paham, parellu isseng magi supaya iyaro amalatta natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, makkamalaki taseng aleta, megani taseng amalatta, megani baca koratta, megani sempajatta, megani sikkiritta, naiyakia nasaba iyaro laksanakangngi amalatta tidak dengan pemahaman syarat dan rukun, de nasukku syaratna sibawa rukunna, iyaro amalatta batal menurut ilmu fikih. De natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga wajar narekko makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas." Mega tau mappuasa, degaga nalolongeng ri lalenna puasana, sangadinna illal ju'i wal atas, sangadinna lupumi sibawa adekkangeng. Ri laleng hadis lain makkeda mega tau massempajang, puppu uttuna massempajang, eganna rokokna, sujudna, tetapi degaga nalolongeng selain puru. Magi? Biasanya salah satu sebabna nasaba iyaro pakkasiwianna, iyaro amalakna tidak memenuhi syarat dan rukun menurut ilmu fikih. Sehingga makkeda panritata, belajar ilmu fikih itu termasuk fardu ain. Aya fardu ain. Wajib bagi sininna iya mengakui selleng. Wajib nisseng iyaro paddissengeng agamae yang berhubungan dengan ibadah-ibadah mahdoh. Nasaba iyaro pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, mari kita senantiasa untuk meningkatkan pengetahuan agama kita. Gunakan kesempatan kita untuk memperbanyak, menambah lagi pengetahuan agama kita. Apalagi di era modern makkokkoe. Magampang ladde'ni ko meloki magguru. Yang penting engka keinginan. Megana okko YouTube, okko Google weddikki magguru. Ya, cuma mestiki hati-hati ko magguruki melalui YouTube, melalui Google. Aja kamma le ikuti ero ustaz-ustaz. De nisseng makkeda niga gurunna. Tidak punya sanad, tidak punya silsilah dalam belajar. Nah, ya. Iya mi, kan le paham makkokkoe banyak, ya. Ustaz-ustaz, de naisseng, magampang mi nasala maneng sininna amaliah-amaliah yang iye sudah ratusan tahun diamalkan turun-temurun, napagguruangngi anre gurutta. Ya. Iyaro jadi masalah sekarang. Ya, salah satu engka decenna kemajuan teknologi, kita gampang belajar, tetapi yang penting adalah mestiki hati-hati. Tasappa memenni. Ya, weddingngi makkutana ko Ustaz Yusuf, ko engka Ustaz Tita tapoji-poji okko. Weh, engka Ustaz e, makanja cara mani Ustaz e. Katani Ustaz Yusuf, maga ye, wedding moga yacciori. Insya Allah. Nissettu Ustaz makkada, nissettu Ustaz Yusuf makkada, iye makanja panrita, iye makanja Ustaz wedding yangkalinga pidatona. Iye Ustaz e aja tangkalingai. Nah, insya Allah, dengan kita mengikuti ulama yang benar, nasaba iyaro panritae al ulama warasatul anbiya, iyaro panritae pewarisna nabitta. Oleh karena itu, hati-hati kita dalam belajar. Ada pewaris yang sah, ada pewaris yang tidak sah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko meloki pakanjaki, kita ingin termasuk kategori ahsan amalan, ahsanu amalan. Yang pertama ya tadi, perbaiki niat kita, niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua adalah senantiasa amal itu disertai dengan ilmu pengetahuan atau ilmu agama. Yang ketiga, yang paling penting, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko makkamalaki, hendaknya disertai dengan hati. Pakkacioi atitta narekko makkamalaki. Makkeda hadisanna Nabitta, "Ala fil jasadil mudghah, wa idza salahat, salahat jasadi kulli, wa idza fasadat, fasadat jasadi kulli." Iya ri lalenna anro alena tauwe engka segumpal daging. Narekko makanja iyaro dagingnge, insya Allah makanja manenni tu ampe kedona tauwe. Narekko majai, maja toni tu ampe kedona tauwe. Agaro? Ala wahiyal qalbi. Iyanaritu ati. Penting kita narekko makkamalaki, massempajangngi, mappuasaki, hendaknya disertai dengan hati yang bersih. Kega yaseng hati yang bersih? Iyanaro ikhlas. Narekko makkamalaki, diusahakan yaseng ikhlas. Narekko makkamalaki aga, diusahakan yasengnge khusyuk atau hudurul qulub, hadir hati kita. Tentu makkedaki, "Weh Ustaz, khusyuk, ikhlas itu bukan persoalan mudah. Le berusaha nak khusyuk, berusaha nak ikhlas, tapi de mopa ullai." Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tentu isseng, biasaki mangkalinga, engka tu yaseng pemain profesional. Ya, malka contoh bangsana paggolo. Engka dua tau melo mancaji paggolo profesional. Anggaplah makkeda iye Ali, iyaro Ali meloi mancaji paggolo profesional. Ya, melo pada Messi, yarega Cristiano Ronaldo. Iya kemudian Ali berusaha latihan setiap hari, ele kareweng, esso-esso latihan. Naekia latihanna alena mi cadiddinna, magguru cadiddimi. Yang kedua, engka to melo mancaji profesional, yasengnge, anggaplah yasengnge La Beddu. Iya La Beddu untuk menjadi pemain bola profesional aga nang maccioi mattamai okko sekolah profesional, sepak bola profesional. Dettona esso-esso mallati, bekka dua mi siminggu lao mallati. Okko onronna massikola sepak bola, sekolah sepak bola. Tetapi iyaro okko yasengnge sekolah sepak bola, engka pelatihna, engka gurunna. Makkeda makkoe carana mattippe golo e, makkoe carana mengopore dan lain-lain sebagainya. Tentu makkutanaka, kega kira-kira gampang, kega kira-kira kemungkinan besar menjadi pemain bola profesional? Iyagaro Ali esso-esso ele kareweng mallati, tetapi alena mi bawang mallati, engka lapangan, lao bammi alena tippe'i. Yarega La Beddu, iyaro La Beddu memang bekka dua mi siminggu lao mallati. Tetapi iyaro La Beddu dalam latihannya untuk bermain sepak bola, tentu dia dilatih, dibimbing oleh seorang yang profesional. Yarega malaki contoh lain, engka dua tau melo magguru mengaji, melo macca mengaji. Iyaro anggaplah si Budi. Iyaro Budi melo macca mengaji, tetapi aga? Belajar sendiri, magguru sendiri. Nitami YouTube, oh, makko carana mengaji Sudais e. Makko carana mengaji Imam Al-Ghamidi, makko carana. Alenami magguru cadiddi. Yang kedua, engka tosi di tau, ya, yasengnge, anggaplah yasengnge Iman, iyaro melo mancaji pengaji, makanja carana mengaji, dia kemudian mencari guru, sappai guru tajwid, sappai guru pengaji, na magguru koro pengaji. Kira-kira niga macca mengaji koro? Iya garo to maggurue dengan hanya mendengarkan lagu-lagu melalui YouTube, melalui kaset dan lain-lain sebagainya, atau orang yang belajar langsung dari seorang guru mengaji? Tentu makkedaki, makkeda, pasti iya maccae mengaji, pasti iya makanja'e carana mengaji, iyanaritu tauwe engkae gurunna. Magi? Nasaba engka bimbingngi, engka pattujui narekko sala bacana. Iyaro to mangajie berdasarkan YouTube, mengaji memang narekko sala bacana, sala teppunna hurupu'na, degaga bimbingngi, degaga pattujui. Makkotoro sitongeng-tongenna narekko persoalan hati, bapak-bapak, ibu sekalian. Meloki ikhlas, meloki sabbara, meloki paccingi atitta, meloki khusyuk massempajang taseng aletta. Tetapi Bapak Ibu sekalian, purani ga sappa guru, purani ga sappa panrita, iye weddingnge tuntunni atitta, pattujui atitta, narekko supaya ro atitta senantiasa khusyuk. Ya, mega tau melo sabbara, tetapi de nulle sabbara e. Mega tau melo ikhlas, tapi de nulle ikhlas e. Magi de nullei? Nasaba degaga gurunna, degaga petunjukna, degaga pattujui narekko salai. Iyanaro pentingnya sekali lagi di dalam kita menata hati adalah pentingnya kita punya seorang guru, punya seorang pembimbing. Tomatoatta riolo, ya, iyo engngerangnge cerita-ceritana neneku. Iyaro to riolo engka maneng anre gurunna, engka maneng anre gurunna, engka nonroi magguru. Narekko engka persoalanna di persoalan lino, persoalan kehidupan sehari-hari, mesti lao jolo makkutana okko gurunna. Makkeda, "Meloka je makkoe puangnge, meloka makkoe gurue." De nala jama bawangngi. Nah, itulah pentingnya kita punya guru. Bapak-bapak, ibu-ibu, imasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita semua alhamdulillah syukkuruki naleng pammase, engka teppe ri laleng atitta, sehingga kita bisa melaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal sekarang kita tingkatkan supaya iyaro amalatta, iyaro pakkasiwiatta termasuk golongan ahsanu amalan. Caranya yang pertama, mari kita kuatkan niat kita, mari kita luruskan niat kita semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah mari kita senantiasa meningkatkan pengetahuan agama kita agar supaya syarat dan rukun ibadah kita sesuai dengan ilmu fikih sehingga naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga adalah mari kita senantiasa luruskan hati kita, sucikan hati kita di dalam kita beramal. Mudah-mudahan narekko iye tellue engkani ri laleng aleta, insya Allah kita semua termasuk golongan orang-orang yang ahsanu amalan. Makkoniro jolo wala ada apa sirengngerangeng. Mudah-mudahan namasei maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika ada yang benar, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka salah, saya pribadi mohon maaf sebesar-besarnya. Semua itu karena kesalahan dan keterbatasan saya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wahdina ilal haqqi wa ila thariqin mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.